وغفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن بهز بن حكيم، lan saking Bahzin bin Hakim عن أبيه. Fazai. عن بهز بن حكيم عن أبيه. عن جده، saking embae Hakim. قال، dawuh sapa جده. قلت، matur sapa ingsun, "يا رسول الله، dhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من أبر، من iku sinten أبر mbagusi kula?" Orang yang berhak kami mendapatkan kebaikan kami siapa, ya Rasulullah? Sèra orèng sè berhak ollè kebagusan dâri bhâdhân kaulâ? من أبر، من iku sinten أبر mbagusi kula? قال، mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أمك، أمك، mbagusono sapa sira ing ibu sira." قلت، matur sapa ingsun, "ثم من، mongko nuli kari-kari sinten?" قال، mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أمك، mbagusono sapa sira ing ibu sira." قلت، mongko matur sapa ingsun, "ثم من، mongko nuli kari-kari sinten?" قال، mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أمك، mbagusono sapa sira ing ibu sira." قلت، mongko matur sapa ingsun, "ثم من، nuli kari-kari sinten?" ثم من، nuli kari-kari sinten? قال، "أمك." قال، mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "أباك، mbagusono sapa sira ing bapak sira." ثم الأقرب فالأقرب، ثم الأقرب، mongko nuli kang luwih cedhek, فالأقرب، mongko nuli kang luwih cedhek. أخرجه، ngeto'aken ه ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, والترمذي، lan Imam Turmudzi, وحسن، lan milang-milang bagus sapa At-Turmudzi ه ing hadis. وأخرجه، lan ngeto'aken, sobung sampèyan, ponèka. وأخرجه. Dari Sayyidina Bahzin bin Hakim عن أبيه، dari ramana, dari embana, عن جده. Beliau mator secara langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, من أبر, pasèra orèng sè patot narèma kabhâghusân dâri bhâdhân kaulâ, orèng sè lebbi berhak èbhâghusin kaadâ' ka'dinto pasèra, ya Rasulullah?" "أمك." Ibu'en kakè, dhâbuna Ghustè Rasulullah. "ثم من," Laju sèra, ya Rasulullah? "Ummuka, ibu'en kakè." "Tsumma man, sèra polè, ya Rasulullah?" "Ummuka, ibu'en kakè." "Tsumma man, sèra polè, ya Rasulullah?" "Abuka, bapa'en kakè." "Tsummal aqrab fal aqrab." Laju, orèng sè lebbi semma' sè parlo èparhatèyaghi, jhâ' sampè' memperhatikan orèng sè jhâu, tapè ta' memperhatèyaghi orèng sè lebbi semma'. Al aqrab fal aqrab. Orèng sè lebbi semma'. Jhâ' sampè' parhatèn dâ' orèng lowar, tapè ta' parhatèn dâ' orèng dâlem. Bellas dâ' orèng laèn, tapè ta' bellas ka tarètanna dhibi', kalèro. Ngatoran aghâma nèka, ibu. Nah, hadis nèka adalah dalil taqdimul um bil birri, ngadâ'aghi ibu è dâlem masalah berbuat bagus ka ibu. Sebagaimana berkaitan kalabân bâri', ghi' bâdâ hadis kalabân berkaitan sè kalabân hadis bâri', mon bâdâ orèng lakè' bâlânjhâna cokop kaangghuy orèng duwâ'. Pertama, sè èkadâ'aghi abâ'na dhibi'. Nomer duwâ', khilaf di antara para ulama, bâdâ sè adhâbu ana'en, bâdâ sè adhâbu binèna, keluargana. Bâdâ sè adhâbu keluargana kadâ', yakni binèna kadâ'. Ajâm, ajâm. Bâdâ sè adhâbu keluargana kadâ', bâdâ sè adhâbu ana'en. Nah, khilaf di antara para ulama, bâdâ sè adhâbu papadâ antarana binè bhâreng ana' nèka ala haddis sawa, èbâgi rata. Lah, nèka sè dhâddhi acuan daripada para ulama sè ngadâ'aghi tentang ibu makala ana'. Nèka sè dhâddhi landasan hukum, di antaraèpon èngghi panèka Al-Imam Nasa'i wal Imam Hakim bân para a'immah sè laèn bahwa taqdimu zaujah 'alal walad, ngadâ'aghi sèra binè makala ana'. Termasuk di antarana dalil nèka. Karena Kanjeng Nabi ètanya'aghi sèra orèng sè lebbi berhak narèma kabhâghusân dâri orèng lakè' ghellâ'. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ibu'en, ibu'en, ibu'en," tello kalè, baru bapa'en. Karena ibu nèka èpakadâ' sampè' tello kalè tingkatanna, sehingga Al-Imam Hakim bân Imam Nasa'i ngadâ'aghi seorang ibu, yakni binèna èpakadâ'. Karena berarti seorang ibu nèka berhak narèma kabhâghusân kadâ' sebelum ana'. Nah, dari hadis nèka, napapun sè berkaitan kalabân infak, maka ibu lebih berhak untuk narèma infak kadâ' otabâ kabhâghusân kadâ', bâlânjhâ kadâ'. Dhâddhi, saompama bâdâ ana' soghi, abâ'na kellar ngèngonèn, pasèra sè èngèngonèna? Ibu napa bapa' kadâ'? Ibu. Laju pasèra polè, ya Rasulullah? Ibu. Pasèra polè, ya Rasulullah? Ibu. Pasèra, ya Rasulullah? Abak, baru bapa'. Bapa' nèka nomor empa'. Marghâna ibu tello tingkat di atas bapa'. Kala bapa' nèka neng masalah nèka. Kala. Dhâddhi orèng lakè' èberri' kalebbiyan dhinèng Ghustè Allah, jelas. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orèng lakè' èngghi ka'dinto lebbi kowat daripada orèng binè'. Orèng lakè' sè lebbi mampu ajâgâ orèng binè'. Apa orèng binè' pastè kala è dâlem masalah derajat? Enten. Masalah derajat, orèng binè' tetep unggul. Orèng binè' tetep lebbi berhak untuk èbhâghusè kadâ'. Adapun dari segi kekuatan, sè berhak malânjhâin, sè berhak malindungin, orèng lakè'. Orèng lakè' èberri' kalebbiyan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè orèng binè' jhughân èberri' kalebbiyan sè ta' èkaandi' bi' orèng lakè'. Dalam hadis laèn bânnya', "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sowarghâ nèka bârnèng bâbâna telapakan sokona ibu. Artèna ridhona Ghustè Allah èsabâ' bârnèng ridhona seorang ibu. Kadhi pon ponapa carètana Alqamah? Alqamah nèka sahabat. Bân arè nyèyom tanangnga Kanjeng Nabi. Bân arè nèngalè'èn wajana Kanjeng Nabi. Bân arè mèrengngaghi sowarana nasèhatta Ghustè Kanjeng Nabi, bahkan salèpan alèngghi. Alqamah sahabat. Bâdâ sè adhâbu Alqamah nèka kasala'anna sakonè'. Ka ibu nèka ta' bânnya' kasala'anna. Ibu nèka pernah ngabâyyaghi masa'an kaangghuy Alqamah, ternyata Alqamah ta' ghellem ngarassaèn masa'an ibu'na. Èghâbâyyaghi bi' ibu'na, karna Alqamah ana' semata wayang. Ana' sè palèng èkacintaè. Èghâbâyyaghi bhâreng ibu'na ghellâ', masa'an èpanyaman, ètè'-dântè', sanyama Alqamah. Ghu ta', ternyata ta' endâ' Alqamah. Lebbi mèlè mentèngaghi masa'na binèna daripada masa'na ibu'na. Lah, sabâb nèka ibu'na kecewa. Enten ta' alabân Alqamah nèka. Enten ta' nyerangap, ta' nyenthak, ta' mandellik, enten. Mungkin kesalahan biasa, bahkan dalam cerita lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghapus kabhâghusânna ana'. Arapa ma' èhapus? Ana' nèka jam-jam 8, masalan, ghu-lagghu nèka biyasa èsoro bi' ibu'na. Ana' nèka onèng, monyèna sandal rè menuju dâ' tempat tèdungnga, tempat kamar si ana'. Ana' ndung matèdung. Ibu'na mokka' labâng ngatèla ana'na tèdung burung. Abâli. Sabâb nèka Ghustè Allah ta' tarèma. La ngèdhing monyèna sandalla ibu' menuju dâ' kamarra kèng abâ' ndung matèdung. Ghustè Allah ta' tèdung. Ècatet kajhubâ'ânna sèngghâ amalla ta' ètarèma ghârâ-ghârâ ndung matèdung. Ta' alabân nèka la. Atau sè remma mon atokar sè, wallahu a'lam. Pas sampè' atokar bi' rèng towana, pajhât berrâ', berrâ'. Marghâna sowarghâ bâlessâna. Ajâgâ ibu, ajâgâ rèng towa, berrâ' pajhât, tamba seppo, tamba seppo, pajhât ghudhâna lebbi rajâ. Sehingga mon pas sampè' ta' kowat, orèng lakè' ghellâ' pastè mèlè binèna. Alasanna ana', nyaman. Arapa ma' ta' akor bi' embu'en? Anu, wancana embu' karebbhâ dhibi'. Karebbhâ dhibi'. Anu, embu', anu, cè' korang apa, embu' jâ-anu, embu' jâ-anu, embu' jâ-anu. Mon rèng towa ngaromat ana', rep-arep lanjhâng omor. Kèng mon ana' sè ngaromat embu'en, rep-arep dhuli matè. Padâ ngaromat, ta? Embu' ngaromat ana' rep-arep lanjhâng omor. Kèng mon ana' sè ngaromat embu', rep-arep matè. Ghustè Allah nèka onèng sedetail-detailla, karena Allah Ta'ala nèka andi' sifat khabir. "Innallaha khabirum bima ta'malun." Allah Ta'ala nèka khabir, teliti. Orèng laèn ta' mungkin tao. Ibu'en maso' rumah sakit. Ana'en tello'. Ana'en tello'. La menghasilkan kajâ kabbhi, mampu ngèngonèn, mampu biayaèn è dâlem operasina ibu'en ghellâ' neng rumah sakit. Si ana' molè bâjâna ghotè. Wèla, Ca', dâ' caca'an, dâ' iyuna, ngèla molè la engko' sè atogu embu' la. Apa can ko' la kakè la, alako la, panyaman la. Rèng kakè rèpot, kakè dâ' pabrik, sè rèya dâ' toko, masalan. Wis apa can ko' embu' la, ko' sè atogu. Enjâ' dinah, enjâ' wis apa can ko'. Pratèn. Parcajâ, seminggu ta' lè-molè dâri rumah sakit. Bâjâna molè si embu' dâri rumah sakit, ana' binè' sè atogu seminggu ta' molè ghellâ' ngoca' ka Tan-tarètanna, engko' molèya kaadâ'. Arapa molè kaadâ'? Engko' nyèyapaghina bungko. Kasor-kasorra èberse'ana, jeddhing-jeddhingnga èkora'ana, kalambhi-kalambhina embu' dhâggi' bi' engko' èberse'ana, èsassa'a. Nèser embu' tako' anu, saprèyan bhârâng ghântèya. Kèng, padahal Allah Ta'ala onèng, apa tojjhun ma' molè kaadâ'? Tako' èpèntè urunan. Sopajâ abâ'na ta' ètarèk urunan, arè bâjâna molè embu' rè la. Tao jhâ' bâjâna molè. Tarètan sè tan-tarètanna ta' tao jhâ' bâjâna molè. Ko' molè kaadâ' polana tako' dhâggi' lagghu' embu' molèya. Dokter menganjurkan hari ini pulang, molè. Bisa molè arè rèya. Mellèaghi obat, insyaallah. Dhâggi' biayana sabâriyâ, biayana sabâriyâ. Molè kaadâ', kan bhâghus nèka. Samènggu ta' molè, 10 arè atoghun è rumah sakit, sèngghâ molèna terro pa'-nyeppa'aghin bâdâ dinna'. Dhing ambulan dâteng, ta' ètemmo alè'na. Ètelpon, ta' èkennèng telpon. Buru 2 arè, kabit entar. Dâ' dimma bhâi kakè rèya, Ma'? Ta' ngatèla la jhâ' embu' la molè. Bu, iyâ, engko' ta' nyaman abâ', jhâ' la marè samènggu engko' atogghu, la ta' nyaman tèdung neng rumah sakit, korang ngakan, korang tèdung. Tapè Allah Ta'ala khabir. Teliti Ghustè Allah. Gara-gara rèya, amalla ta' ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa nèka sèttong sa'at mator ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabb, arini rafiqi fil jannah." Ya Allah, katonaghi ka bâdân kaulâ pasèra kanca kaulâ nèka pagghi' è sowarghâ. Arini rafiqi fil jannah. Katonaghi ka bâdân kaulâ, mangkèn nèka, è ka'emma orèngnga, pasèra orèngnga sè bhâkal dhâddhiyâ kanca kaulâ pagghi' neng dâlem sowarghâ. Ghustè Allah ajâwâb, "Kancana kakè ghu è sowarghâ bârâ' neng pasar. Sèfatta kadhâ' rèya, sèfatta kadhâ' rèya, bârâ' neng pasar, jhuwâlân rèya, jhuwâlân rèya. Èntarè, arowa kancana kakè." Èntar bi' Nabi Musa. Ètanya'aghi orèng rèya nyamana fulan, èngghi. Lakona rèya, lakona rèya, èngghi. Ghi' ngodâ, ngodâ. Ètanya'aghi. Orèng rèya ètanya'aghi bi' Nabi Musa. Bahkan orèng nèka terkenal innahu ayyar. Orèng nèka orèng bejjhât. Orèng kalakona ta' ghenna. Bânnè orèng sè ahli napa nyamana ngajhi, bânnè orèng sè katèla kalakowan bhâghus. Ayyar, ayyar nèka preman. Preman pasar, ya. Nabi Musa, "Arèya ongghu apa tang kanca ghu è sowarghâ?" Tapè petunjuk Ghustè Allah, ta' mungkin kalèro. Èparhatèyaghi terros bi' Nabi Musa orèng nèka. Biyasa. Ta' neggu' tasbih, ta' neggu' sorban, wa ta' maca mushaf Al-Qur'an. Apa keistimewaan orèng rè mè' pas sampè' dhâddhi kancana Nabi Musa è dâlem sowarghâ? Paleman. Si pemuda dari pasar nèka paleman. Bân-abân lagghu paleman dari pasar. Sarè paleman du kalè dari pasar, paleman, paleman, ècongo'. Ètoro' bunte' sampè' ka bungkona. Ternyata ana' nèka andi' kombong. Semacam korong otabâ kombong. Subhanallah, è dâlem kombong nèka bâdâ embu'en, bâdâ ibu'en. Arapa ma' èkombong embu'en? Sabâb ta' andi' tarètan. Sehingga embu'en èkorong, tako' èlang. Tako' ta' ètemmo embu' ghellâ'. Èkombong, èkonci. Èbukka' koncina, èpandi'i ibu'en. Èdulâng ibu'en. Mara sanèka èromat polè, èpakalowar dâri kombong ghellâ'. Èromat polè, èsoroy, èberse'en bi' aèng anga' wajâna. Èdulâng, marè èdulâng, èberri' ngènom, marè ngènom. Èosapèn polè ibu' ghellâ', palebbhu polè ka kandhâng. Dâ' korong ghellâ', kancèng polè, bâli polè ka pasar. Ta' abit, paleman polè nyongo'è ibu'en. Pokon ibu' nèka dhâddhi rato ongghu kaangghuy ana' lakè' nèka. Maka Nabi Musa adhâbu, "Iyâ, gara-gara rèya orèng rèya paghi' dhâddhi kanca, walaupun preman bejjhât, neng akhèr omorra barokana birrul walidain èberri' kasempatan atobhât bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tobhâddhâ ètarèma gara-gara abhâktè ka rèng seppona, akhèrra Amalla ghellâ' sè sakonè' nga' nèka malebbihi pan-bârâmpan juta amal, milyar amal, bahkan lebbi mungkin. Makala, èpakala, èngghi panèka kalabân abhâktè ka rèng seppo. Nah, pajhât berrâ' ghudhâna. Berrâ' ghudhâna, jhâ' sampè' binè nèka bisa makala posisina ibu. Ajjhâ'. Karena kaulâ bi' sampèyan odi' sacapcap du capcap, sacapcap du capcap dâri air susu ibu. Binè nèka ghi' buru dâteng. Ghi' buru rajâ, katemmo la rajâ. Mon la ibu ta' cocok, buwâng. Ta' sawat ruwet. Mon la jhâ' amoso bi' rèng towana sampèyan, ta' paratèn ka rèng towana sampèyan, mon kennèng paènga', paènga', ta' kennèng paènga', wis. Kadhik ngoca'èn ibun sampèyan, kadhik cat-nyacat ibun sampèyan. Apolè merasa saèngan bi' ibun sampèyan. Mon kennèng paènga', paènga'. Mon ta' kennèng paènga', wis. Ta' osa ngobur rèng kadhâ' jârèya. Berarti orèng binè' rèya jhâk-ngajhâk sampèyan berarti èajhâk bângal ka rèng towana. Berarti ngajhâk ka naraka, Pak. Nah, marghân mon bâdâ orèng lakè' ma' paratèn ka ibun, tugassa orèng binè' membantu orèng lakè' sopajâ orèng lakè' ghellâ' ollè ridhona Ghustè Allah. Mon orèng lakè' ollè ridhona Ghustè Allah, insyaallah sè binè' dhâggi' kennèng katrol. Wo', dhi'-dhi' embu', dhi'-dhi' embu'. Bilâ engko', dhâng-kadhâng ana' sè nga' nèka, ana' rèng lakè' nga' nèka dhâng-kadhâng norotèn. Bânnya' ampon terbukti. Embu'na ghi' èpasossa. Rèng towana ghi' èpasossa. Oleh karena ka'dinto, ibu nèka peringkat sè nomer tello'. Ghi' parkara rajina sampèyan ta' paratèn ka ibu'na sampèyan. Ghi' paènga' terros dâ' remma carana. Sèrèng pancè la bânnè ibu'na. Mattowa. Rata-rata atokar pon. Manto bi' mattowa nèka ghi' pon lumrana nèka pon serrèng cè' segghutta. Cè' serrèngnga cè' segghutta. Antarana manto bhâreng mattowa binè' jâ la abhândheng kerrengngan la. Bahkan mungkin 99%. Mon rèng lakè' ta' tegghes è dâlem masalah nèka. Dâ' remma carana? Èbuwâng rèng binè' nèka nèsèra ana', muwâng embu' iyâ ollè naraka. Iyâ dâ' remma mon padâ èman. Mon padâ èman ghi' padâ romat. Mon apèsa bi' binèna sampèyan abinè polè, ana' noro' sampèyan iyâ andi' ibu' tiri, mon noro' ibu'na, ibu'na alakè polè iyâ bapa' tiri. Otabâ mèlè rèng binè' muwâng rèng towa, naraka. Dhâddhi, ghâr-angghâr nèka pernah ètanya'aghi dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, "Ka'emma sè lebbi èpèlè, napa ibu', napa binè?" Ketika posisi orèng lakè' sè nga' nèka, jâwâbbhâ ghuru bhâdhân kaulâ apa? "Pèlè kabbhi." Mon bâdâ bhândheng kerrengngan di antarana keluarga, terros embu' bhâreng binè, binèna sè andi' ana' keluarga, ka'emma sè èpèlè? Pèlè kabbhi mon bisa. Ta' bisa, pèlè embu'na. Rèng towana pèlè. Mon bisa, pèlè kabbhi. Apa alasanna? Mon saompamana orèng lakè' ghellâ' andi' ana', terros ana'na noro' bapa'na abinè polè, andi' ibu' tiri. Otabâ noro' sèra nyamana ana' ghellâ' noro' ibu'. Terros ibu'na alakè polè, dhâddhi ibu', dhâddhi andi' bapa' tiri. Dhâddhi ana', dhâddhi korban dhâggi'. Akhèrra jâ-rajâna apa? Apa jâ' tang bapa' ta' ngormat engko'? Jâ-rajâna akhèr mon noro' bapa', mon noro' bapa' dâ' remma, apa jâ' embu' loppa ka engko', senneng bi' lakèna sè anyar? Otabâ noro' embu'na, apa jâ' bapa' ta' ngèngonè engko' sakalè? Jâ' salama engko' odi' tatongè tella' bapa' ngembhân engko', ngèndhung engko'. Ghânèka sè dhâddhi korban, sehingga ana' bângal ka rèng towa. Ala kulli hal, nèka parlo kakowadhân iman bân napa nyamana pènter è dâlem masalah ngatur rumah tangga, parlo èlmo. Sè jelas, ibu' pakadâ', ibu' pakadâ', mon lè-mellè. Iyâ, jhâ' ibu'na sampèyan tok, mattowana jâ padâ kèya, ano, Lè', ibu' mellaghi, Dè'. Dhâddhi binè ka saromasa. La iyâ tang emmas rèya, yâ, dâ' tang ibu' cè' paratèna, lè-mellè enga' dâ' embu', rowa enga' dâ' embu', dâ' sè èyaterraghi. Moso engko' ta' paratèna ka rèng towana emmas jâ dâ' mattowana, yâ, nè. Dâ' tang embu', dâ' tang emma' dhibi' cè' paratèna, apa polè Dâ' embu'en dhibi'. Dhâddhi mon sampèyan nuntut, congo' ibu, ibu'en dhibi', ngoca' binèna, "Iyâ, pajhât rèng towana dhibi', jhâjhâl tang rèng towa. Iyâ, rèng tarètanna dhibi', jhâjhâl tang tarètan." Nah, sampèyan dâ' remma carana, tarètanna binè rowa paparatèn kèya. Rèng towana binè paparatèn kèya. Maka sampèyan ta' osa nyoro, amponan. Karna sampèyan paratèn ka tarètanna binèna, paratèn dâ' rèng towana binèna, maka insyaallah binèna sampèyan bhâkal paratèn ka rèng towana sampèyan dhibi'. Ta' osa ngoca', "Mon dhi'-dhibi' embu' congo', dhi'-dhibi' embu' congo'." Ngoca' sè binè', "Iyâ, rèng towana dhibi', jhâjhâl ka tang embu'. Jhâjhâl ka tang emma'." Lha malè sanèka, pas. Nah, dhâddhi, mesthèna orèng binè' nèka mon andi' lakè, ma' cè' abhâktèna ka ibu'en ka rèng towa binèna, dhukung mesthèna. Bânnè saèngan mattowa nèka. Mangkèn kan nganggep saèngan. Wah, embu' tok lesso. Wah, embu' tok. Èanggep saèngan, hajâ bâdâ. Bânnè madunna embu'en jiyâ. Bânnè madunna. Sè ngalaèrraghi. Sè marajâ. Sè nyosoè abâ'en. Èngghi, oleh karena ka'dinto, kodhu tegghes rèng lakè'. Mon mèlè rèng binè' jhâ' èman. Kan ghi' buru nyosol lakèna dâ' binèna. Dâ' orèng towana kan molaè ghi' kènè' èparajâ bi' air susu ibu. Mon sampèyan kan ghi' buru yâ la rajâ rèya nyosol dâ' binèna. Dhâddhi jhâ' sampè' makala sè molaè ghi' kènè' rowa sè marajâ. Nah, menika tingkatan seorang ibu, makala bapa' tello tingkat. Derajat lebih tèngghi, kacè' tello derajat tènèmbhâng bapa'. Nah, dari hadis nèka, berarti apapun sè berkaitan kalabân albir, kebagusan, maka jhâ' sampè' loppa dâ' ka ibun. Nah, sanèka pajhât berat. Berat cè' berrâtta. Ghi mola sampèyan ta' cocok bi' ibu'en. Ghi la cè' ladhinè kalowar nèka la. Kalowar kadâ', dhâggi' alebbhu polè. Anu, kalowar kadâ', dhâggi', yâ, pajhât berat, pajhât èngghi. Nah, pon. Nèka hadis terakhir dari bab nafaqah. Mas nèka maso' dâ' ka bab hadanah. Bab nyosoèn. Nyosoèn. Sèra sè berhak nyosoèn ana', apakah bapa', apakah ibu. Laju dâ' remma carana orèng ghellâ' mèlè sopajâ ana' nèka, mon pajhât ibu'en ta' bisa menghasilkan air susu, air ASI, maka muru orèng untuk nyosoèn ana'na sampèyan, dâ' remma carana untuk memilah dan memilih orèng binè' sopajâ air ASI sè èènom bi' orèng, bi' ana' bayi ghellâ' nyabâbbhâghi dhâddhi ana' sè soleh, insyaallah. Nah, babul hadanah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أحسن مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. وفقه أهلنا وقراباتنا. أرتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا. منون واغفر واستر.